Dayawan tayo niya po Diyos, ay tayo nakaabsat. Taita, gundaway tayo manen. Iti agmay sa tapno gadal, iti sa una. May isa naragsak nga oras, kada kayo amin kakabsat, kasakbay tayo nga ituloy, agkararag tayo manpay. Manakabalin, kenayat adyos me, agsagan mi unay, dahi tayo gundaway, nga iti maminsan pay, adalan mi apo, dagiti sasaong. Tulungan na kami, agmatalagyan ka, amin nga tiyempo iti panagbiag mi, ket ingkam adalin tamang ted kada kami iti pamapigsa, tapnog tuloy laeng apo, nagbiag kami nga nalinteg kana santuan sangwanam, ken Kristo nga po mi, pagpakaasi mi amin dagitoy. Amen. Tinaldaw-aldaw kakabsat nga panagbibiag tayo, ken kadagiti kapadasan tayo, adu nga rigat, adu nga problema, adu nga dadagsen iti panagbiag, kita daman ti maysa nga expression nga magko nga kaduan kadagiti babae nga medyo natanganen ken babae nga nasawaanen ang nangruna kakabsat kadagiti barbaryo kas ti lugar me ken uray met ditoy nga lugar. Tano minsan kakabsat dagsakit ken nagproblema da iti kwarta. No daduma kakabsat awan masida. No daduma kakabsat da problema da kadagiti asawa da no saan kadagiti anak da. No daduma awan igatang da ti arwaten dagiti anak da. Ket daman ti mangmagko kakabsat akan kanayon. Ket kunada ay na biag. No saan ay na biag ko kunada ay tayo nakabsat. Ket kastaman kakabsat ti kayat ko nagbalin nga dalan tayo, iti daytoy nga oras, ay na biag ko. Patyan tayo nga kabayatan, nga gigyan tayo ditoy alubong. Mapadasan tayo, iti rigat. Mapadasan tayo, dagiti problema. Mapadasan tayo, iti saksakit, ken uray pay, iti papatay. Ket no daduma ko na tayo, ay na biag kastaa talaga. Nga magyaman tayo met kakabsat, kada iti napalabas nga inadal tayo, kan uray, iti adalan tayo, iti daytoy nga oras. Nga dagayam, iti Diyos nga gayat ka tayo, abalin tayo nga pagtalkan. Nang ibati, uno nang ited, kada iti adu, nga karkari, nga iso, iti pagsanggiran tayo, kabayatan, nga agbibiyag tayo, iti naldaw-aldaw, ka nagururay, iti may kadwa panagparang na. Adalan tayo man kakabsat, ti maysa nga kari. Masarakan, ti dagiti Salmo 37:25. Kinalabi dahito nga teksto, kapadasan, niyari David, tasapay niya, iti kinunana, nagubingak kat italakaya kon, jakpay, nakakita, iti silintega na baybayan, ken kadagiti putputut naman, makipalpalama iti kanen. Kang kanayon kung asarsaritaan uray pay, di lang rugi, tiadal tayo, kabsat, tinapalpalabas, nga rabii, panagadal tayo, nga iti panagmatalak tayo, kan ti susurot tayo, kiniya po Diyos, saan na ikari, iti naimas, panagbiag, aduan, kadagiti kasapulan, wenno kinabaknang. Saan na inkari day tayo, tayo nakabsat. No di gatin karina niya po Diyos, ipaay na dagiti pag-iso kasapulan tayo itinaldaw-aldaw. Pacheck, nga napadasan yung maten, niya po Diyos, nga iso tinangted kadagiti pakasapulan tayo, nga iso tinangkibin kada tayo, nga iso itinang tapaya kada tayo, di tiyempo, nga kaslamas do tayo kanidi tiyempo nga kaslamat tuwang tayo. Nung dahito yung kapadasan niyari David nga kinunana, nagubingak, kaya't italakaya kung jakpay nakakita, isililinteg anabaybayan, ken kadagiti putputot naman makipalpalama iti kanen. Nung nabantayan nyo dahil sarita kakabsat, dahil sililinteg kinunana. Saan nga dahil nakilo? No diket, ti saan no binabayan niya po Diyos, ket dagiti sililinteg, kaya nasawen, dagiti nga daan, iti naimbag,
masinuno apag isu na dagket apan nakirelasyon kiniya po Diyos sililinteg agbibiyag anasantuan ket saan nga baybayan ni Apo Diyos. Numampay kinakita saan tayo exempted kadagiti rigrigat. Saan tayo exempted kadagiti problema. Nga madda iti Diyos ang mabalin tayo pagsanggiran. Idinuna na kausad dati patalastas ijay television. Ijay Philippine National Bank. Kanya na ito nga patalastas kausad ang kumalipatan o bingak pa ide kaya kunada ijay Philippine National Bank kunana iti may sa kanta para kang nakasandal sa pader. Datayo nga kausad nakarkarupay nga amang ngayon iti Philippine National Bank niya po Diyos na para tayong nakasandal sa pader palagi. Tasapay, adda iti Diyos ang managayat. Agtultuloy ng mga aywan ka rin sa telang liplipatan, agbiag tayo, kasi teksto, as sililinteg kat saan na nga baybayan niya po Diyos. Uray pa'y dagiti kapututan tayo. Di may kadua nga teksto masarakan ti numero 11:23. Kastoy man ti kinunana, ket ni Hioba kinunana ken Moises. Immababa aya ti ima ni Hioba. Ita makitam to no ti saok matungpal to wenno saan. Ti pakaistoryan da iti nga teksto kakabsat. Idin nga dagiti tao ti Israel ket kayat da iti agsida iti tukleng. Nakatado nga tattao kakabsat. 600,000 men except women and children. Nalabit na duble da ita kakabsat. Ni Moises kiniyaron kasla saan da apat yan ti sauniya po Diyos idimbaga na ngayinton malem sakbay sumipnget agtinag iti ado nga tukleng iti tenga iti kampamento. Ket kaslag dudwa daytoy nga agkabsat ni Aaron kini Moses tati kinunada apo nakadadunay nga tattao. Ket simungbat ni Hioba ken Moises kunana immababayan ti ima ni Hioba. Ket ita makitam to no ti saok matungpal to wenno saan. Ayatan nakabsat ti kinamalman nagsangpet dagiti nagadu nga tukling. Napakan iti nalabit maysa nga milyon muna sursurok pay nga tattao. Ngem sa anda nga nangan iti tukling ti maysa laeng aldaw. Saan laeng nga makalawas? Saan laeng ang makabulan no diket adu abulbulan iti pannakanda iti tukling. Sapay, ti ima niya po Diyos saan nga imababa. Ay ten nga kapsat, kaya't kuman nga maawatam, kaya't kuman nga maawatak, ken maawatan tayo amin, nga ti Diyos nga umawawag kita ken ka, nga ti Diyos nga kayat mo pagserbihan, nga ti Diyos nga agtultuloy laeng nga gayat kada tayo, ket saan ngay mababa ti ima na. At idog ti ima na, man nakabalin ti ima na, ket awan iti imposible iti sangwan na. Anyala nga ramidan tayo, agmatalek tayo ken kuana, ket suruten tayo iti pagayatan na. Anyala kiti imbagana iti napalabas, subli tayo, ti pag-iso nga pagkapullo, ket ited tayo iti nabuslon daton. Ket ti may sapay nga teksto, masarakan ti Mateo 6:25, ti sumagarad nga teksto, ken kastamat ti 33. Kastiman ti kunana, gapuna ko nakada kayo, di kayo naagawa iti maipay ti biyagyo, nuan niya ti kanenyon to, nuan niya ti inumanyon to, ket uray ti bagiyo, nuan niya ti kawasyon to, versikulo 26, et kaya't ko nga basaag ti Biblia. Kunana, niya po Isos, imutiktekan nyo, dagiti tumatayab ti langit, adidag mula, didagani ket dida managurnong kadagiti kamkamalig,
ket niya mayo na ilangitan, taraunan na ida. Saan kayo aya anapatpateg unay ngem isuda. Kas na ibagak tinapalabas, ayatan nakabsat, kadagiti amin na pinarsuan niya po Diyos na isang sangayan iti tao. Doon napateg, dagiti tumatayab ti langit. Doon napateg, dagiti dadumang animal, uno amin nga animal kakabsat. Napateg tayo mat iti sangwanan niya po Diyos. Nupakanan niya po Diyos, ida. Nang nangruna pa'y, ngay pa'y na dagiti kasapulan tayo. Versikulo 28. Ket ti may papan ti pagananay, apay-apay nagawa kayo, usigan nyo dagiti liliryo ti talon, no kasano ti panagdakkel da, saan da nga garamid ket di damat mambi. Ngem kunak kada kayo nga uray pa ni Solomon agraman ti suamin na kinadayag na, saan na nakawasan akas ti maysa kadakwada. Versikulo 31. Di kay nga rod agagawa kung kunayo anya ti kanen minto, wenno anya tinuman minto, wenno anya di pagpagay anay minto. Di versikulo 33, mabasa tayo kausat. Ngembirukan nyo nga umuna ti pagarian ti Diyos, ken ti kinalinteg na, ket iso amin. Dagitoy abanbanag, mainayon danto kada kayo. Ayaten nga kausat, tigabasbasak lang nga teksto, mangted kada tayo itinamnama. Nga nulaeng, biruken tayo nga umuna. Ti pagarian ti Diyos, kenon niya iti pagayatan na. Nga isu tinalinteg ka pa nagbiag ti Diyos. Kapsat, ipaay namin nakis ko na ket isu amin dagiti dagito yaban banag mainayon danto kada kayo. Awan kapsat ti labasan na amin na materyalan ken kastamat tina espirituan ngem ti prerequisite na kapsat unayan tayo apagbiyagan dagiti insuro niya po Diyos kada tayo. Kadagiti naadal tayo ayatan nakabsat itinapalabas arabii. Kadagito yan nasursuro tayo. Babaen titulong niya po Diyos. Ken tinasantuan nga espiritu na pagbiyagan tayo amin daytoy. Ket kas ti binasa tayo nga nao di versikulo 33. Ket isu amen, dagitoy banbanag, isu amen a kasapulan tayo iti panagbiag, ket mainayon danto kada tayo. Ti Lucas 12:15 aging ganat 20 kakabsat. Ited naman ti ehemplo, iti panagbiag iti maysa nga tao. Tapno saan tayo ako naen ay nabiyag ko. Adalan tayo man, daytoy nga pangarig niya po Isos ket rugyak kakabsat nga basaen. Versikulo 15. Ket kinunana kadakwada, kitain nyo ket agalwad kayo iti amin ngagom tatibiyag tis tao saan nga da iti kaado. Dagiti gameng ako kupikupan na. Ket iso sinarita na kadakwada ti maysa pangarig a kinunana ti talon ti maysa atawa na baknang nagbunga iti adunay. Versikulo 17, naglipin nyo dahil ket maysa pangarig ket dayjay makinguga ti talon. Versikulo 17 kunana ket pakpakinakmen na kunkunana. Nasawen, bagbagana ti bagina. Anyan to ti aramidek, tawan ti pangidulina kadagiti apit ko. Versikulo 18, ket kastoy ti kinunana iti bagina, aramidek to daytoy, rakrakit to dagiti kamalig ko, ket bangunak to idadagdakkel, ket idulin kunto ijay, dagiti amin nga apit ko ken gawin ko. Ket kunagto ti kararwa, ado dagiti gameng nga idulin mo ama isagana iti do atawen, aginanaka, mangan ka,
uminom ka, agragsak ka. Versikulo 20. Ngem kinunana ken kuana ti Dios na kuneng ita arabi masublyan adawaten ken ka ti kararwam ket dagiti adda nga insaganam asinunto ti agtagikwa kadakwada. Ket ti maudi nga teksto bersikulo 21 kasuman ti kinunana kastoy ti agurnong ti gamgameng a maisagana ken kuana ket saan anabak ng iti Diyos. Dahito yung pangarig niya, pweso, sa daman kausat, dahiti sumagmamano, nga ihemplo, no kasano tayo, nga usaren, iti biyag tayo. Yung muna, kausat, ti punno a biyag, ket saan nga agdepende, iti aglaplapusanan a sanikwa. Numampayag kagikurang kakabsat, dagiti kasapulan tayo. Iti versikulo 15, ipagpakaamuna ken ipasimudaag na kada tayo, nga iti panagbiag tayo, saan nga agdepende jay kinaaduti sanikwa, kinabaknang, posisyon. Wanuan niya kakabsat popularidad, saan nga agdepende data. Tatibiyag, kas naadal tayo tinapalabas, tibiyag, usaren tayo apagdayaw kini Apo Dios. Sapay, tinamateryalan abanag saan nga agtaginayon. Ti may kadua kakabsat, ti pudno abiyag, agbiag nga da iti Dios. No padason tayo nga basahin, dagito yung nga teksto, kunana, ket pakpakinakmen na ako nana, anyan to ti aramidek, siya, aramidek to daytoy, kinunana. Ket kunak to ti kararwak. No, pansinin nyo kakabsat daytoy, saan na nga inraman niya po Diyos kadagiti plano na. Ti panagbiag gaya maiten na kakabsat, ti anyaman nga sitwasyon, ti anyaman na pasamak, iraman tayo niya po Diyos iti plano tayo. Tasapay, no kibinan na tayo niya po Diyos kausat, maibanag dagiti plano tayo iti panagbiag. Kas, iti pagayatan na met laang. May katlo kakabsat, ti biag ket saan na naited tapno agpabaknang, maadaan tinangata posisyon wenno popularidad. Ay tayo nakabsat, saan ngayon pabulod niya po Diyos, ti biag tayo tapno agpabaknang tayo, kagpaimas tayo ti biag. Ngam kaya't kumet, ngay palagip, ngay di panagbaknang, ket saan na dakes. No saren tayo, dagiti paiwan niya po Diyos, kada tayo. Ngam no bumaknang tayo, nga santay kakuyog niya po Diyos, bumaknang tayo, ket kusiten tayo, sauren tayo, dagiti sabaling nga tao, saan nga dayta kabsat, ti plano niya po Diyos, kadagiti panagbiag tayo. Ti biag tayo, saan tayo, nga usaran kabsat tapno, agkarabas tayo kabsat, aging gana nga makadalon tayo, itinangato a posisyon, wano makagteng tayo, iti tiyempo nga datayo, iti kasisikatan, nga mamuda tayo, dagiti tao, saan kakabsat? Ti biag, impabulod niya po Diyos, tapno saren tayo, apagdayaw, ken kuana, ken tapno ramiden tayo suna, akasugpon, ken kadua tayo, itinaldaw-aldaw, ket mapadasan tayo, iti pudno, nga kinaragsak, ken tal na, iti panunot. Di may kapat, kakabsat, versikulo 20, aging ganat 21, ti kinabaknang, ken adua sanikwa, saan na astilpuan, iti biag tayo. Kaya't kuman nga basahan nga ulitan dahil ito'y kakabsat. Ngayon kinunana ken kuana ti Diyos na kuneng. Ito yung teksto yung magbagana, iti tao nga agplano bukbukod na, iti plano nga sa nairaman niya po Diyos, ti panagbiag na kuneng. Uray no nasirib ka, uray no diadal ka, uray na nga to posisyon mo, uray no daka, iti na nga to nga tukad, ti strata, ti panagbiag, ngayon no saan mo, ket saan ko ngay raman niya po Diyos, ti panagbiag ko,
Nagbiagak nga wan isuna. Agbiagak kausat nga nailubungan. Uray no tigrado ka puro A. Uray no tigrado ka 98 to 100 amin. Uray no kastonay ti kinasirib ko. Dayta nga tao ti sangwanan niya po Diyos. Kuneng. Kaya niya pa'y kinunan na kausat. Ita arabii, masublyan, adawatan ken ka ti kararwam, ket dagiti adda ngayon sa ganam, asinon to ti agtagikwa kadakwada. Ket iti versikulo 1, kinunan niya po Isus kang ko, kas pakadagdagupan ti sinarita na nga pangarig. Kastoy ti agurnong, ti gamgameng amay saganak ken kuana, ket saan anabak ng iti Diyos. Ay, ito nakabsat. Uray no, madan tayo, yado, nga sanikwa na pintas nga balay, unak sa nadakas dayta, ngam saan tayo ngay ramraman iti Diyos. Inana, mabalin na nga laan iti biyag tayo anytime, any moment of the day. Kintinana pa'y, naawan ti serserbe iti kinabaknang. No saan tayo anabak ng kiniya po Diyos. Dawatak man na ito nakabsat. Ti maminsan pa'y, yan niya man nakasad tayo iti panagbiag. Aramidan tayo man, nga partner tayo niya po Diyos, iti kadakanito iti panagbiag tayo. Tigat kung asawan kakabsat, agdesisyon tayo man, nga ramidan tayo laang, nuan niya iti pudno, kanuan niya iti nalinteg. Nangruna iti panangaywan, kadagiti banbanag ngayon paaywan na, kada tayo, kas tinadal tayo, tinapalabas. Ken kastamet, iti panang taripato tayo, iti sanikwa, ngayon paaywan na, kada tayo. Ken uray iti bagi tayo, ken uray iti tiyempo tayo, ken uray pa'y dagiti talento tayo. Tida ito nga kanito ay ito nakausat. Ayaban na tayo niya po Diyos. Tida iti Proverbio 23:26 kastoy man ti kinunana. Anak ko, idem kanyak tapusom. Kaya dagiti matam, pagayatanda kuma, dagiti daldalan ko. Niya po Diyos, ayaban na tayo kausat, nga umasideg kan kuha na, iti dayto ya kanito. Kaya sagbay tayo ngagkararag, nawatak mampay, tigayan tayo, kan kabsat tayo, Sir Jun Ray, nga may paay, ti maysa, kanta, Ted, apagday dayaw, kiniya po Diyos. Masdan mo ang iyong paligid, sino bang lumikha ng lahat ng saring bagay na iyong nakikita? Ang mga halaman, ibon at kalawakan, ang dagat, ilog, hayop, isda't kabundukan, ako'y namangha sa kaniyang kapangyarihan, ako'y namangha sa Diyos na naglalang, ang papuri at dangal sa Kanya inaalay, sapagkat Siya ang may akda. Tingnan mo ang iyong sarili, sino bang lumikha? Ikaw ay ginawa na, sadyang kamangha-mangha. At sa wangis ng may lalang, tayo ay inanyuan,
naging ganap na tao upang siya'y paglingkuran. Ako'y namangha sa kanyang kapangyarihan. Ako'y namangha sa Diyos na naglalang, ang papuri at dangal sa Kanya inaalay, sapagkat Siya ang may akda. Mayroong isang araw na sadyang kakaiba, dahil ang Diyos nangilin sa Kanyang mga ginawa. Ang araw ng Sabado'y Kanyang pinagpala, at inatasang magtipon ang lahat at sumamba. Ako'y namangha sa Kanyang kapangyarihan. Ako'y namangha sa Diyos na naglalang, ang papuri at dangal sa Kanya inaalay, sapagkat Siya ang may akda. O ang papuri at dangal sa Kanya inaalay, sapagkat Siya ang may akda. Sapagkat Siya ang may akda. Wan, ayatan nakaabsat. Niya po Diyos, ijaya na, itiima na. Numariknam, ti kinamanagayat na. Numariknam, ti ima na nangayawan ken ka. Nung napadasam, iti panagbiag mo, nga tinapaya na ka. Ita, mamin sampay, ited mo, ti biag mo ken kuana. Ited mo, ti amin mo ken kuana, ti panunot mo, ti pusom, ken idatag mo ken kuana, dagiti amin na planong. Ti Diyos ay ayaten na ka. Padasuman nga dalan ti bukod mo abagi. Sa dino ti pagtagdakderam ita. Ayaten nakabsat no tinapalabas. Kaya kadayo ka ken kuana, daytuyan ti gundaway, nga masideg ka ken kuana. Isukom ti biag mo, ti pusom, ti amin mo ken kuana. Kaya ti mamin sampay, awata misuna kas marisap, ken personal ang manubot mo. Diyos ang manakabalin, nga isu iti mabalin, amang balbaliw ken kastamat, kenyak. Ayatay nakabsat, no itag dengdeng ka, ket kayat mo, nga isu ko ti biag mo ken kuana, dawatek man, nga makipagtamad ka kanyak, agkararagta. Diyos miya na ilangitan, at to'y dagitayatay nakabsat, nga nabigbig da, ti kinamanagbasol da. Kaya napadasan da po, itidakkel panagayat mo kadakwada. Uray kadi tiyempo nga timalikod da ken ka. Diyos mi ita, nakatamed da iti sangwanam. Tayo ti maminsan pa'y apo kayat da, nga isuko iti biyag da ken ka. Tapo da kami amin nga da ita ditoy ngagdengdengeg. Digitoy nga sasaom. Amami nga nailangitan, mabasam ti panunot me. Amom ti panagbiag me. Amom dagiti pagkurangan me. Nakitam ti kinadakas me. Ngamita Diyos me, maminsan pa'y isuko me iti biag me pangasim. Tapunasem dagiti anyaman na kinamanagbasol me. Kaya itaapo, agbiag kami na santuan, kinalintag iti sangwanam. Pangasim tayo tuloy na kami akibinen, tapno magna kami tinalintag adana. Kaya nito numay kahit may kadua, awatan minto, tibalangat tibiyagin sa ganam kadigiti amin na may kari. Kan Kristo nga po mi, dawatan mi amin na ito.
Kayaten nga kausat, daytoy ti may kadwa nga maudi, apan naki takunay na ko kada kayo. Intun bigat, aglipas kausat. Di oras, tinalapit alas 10, una alas 10:30, awisan da kayo kausat, ti sumagmanula nga kanito, ang maminsan pa iti maudi, adalan tayo, iti sasao niya po Diyos. Naimbag nga oras tayo, amen.